सो देखो, अगर आपने इस वीडियो को बिना स्किप किए देखा तो आप बिल्कुल ऐसा थंबनेल एडिट करना सीख जाओगे, तो इसलिए वीडियो को एंड तक देखना। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। सो अब आपको आ जाना है PSCC ऐप में और अब आपको यहाँ पर एक ब्लैंक डॉक्यूमेंट लेना है 1280x720 और ब्लैंक डॉक्यूमेंट लेने के बाद अभी आपको इसे ब्लैक कलर से फिल कर देना है। इतना तो आपको पता ही होगा अगर आप मेरी पिछली सारी वीडियो देख रहे हैं तो। एंड अभी आपको फोटो ले में जाकर जो स्क्रीनशॉट है उसे ऐड कर लेना है और स्क्रीनशॉट ऐड करने के बाद आपको इसे सही से अच्छे सेट कर लेना है। और अब आपको इसे इसकी ब्राइटनेस एंड कॉन्ट्रास्ट को भी हाई कर लेना है। ये आप अपने हिसाब से थोड़ा थोड़ा हाई कर लेना। एंड फिर आपको इसे सैचुरेशन को फुल हाई कर देना है। एंड फिर एफएक्स वाले ऑप्शन जाकर HDR लुक पर ये भी आपको थोड़ा अपनी मर्जी से हाई कर लेना। और गाइस अभी आपको जो लेफ्ट साइड में सर्कल वाला ऑप्शन दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करके रखना है। और अभी आपको जो लास्ट वाला पोलर सिलेक्शन टूल है इसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। एंड फिर आपको पेंसिल वाले ऑप्शन में जाना है एंड शो पॉइंटर पर क्लिक करना है। एंड फिर आपको गाइस अभी ये जो करैक्टर है इसके ऊपर से आपको ऐसे कर देना है जैसे कि मैं कर रहा हूँ। आपको ये करैक्टर पूरा सिलेक्ट कर लेना है जैसे कि मैं कर रहा हूँ। Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way. Even when I'm feeling down, I fight. Even when I don't know what is right, I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am. If you try to shake me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold. Knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off as friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold